Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin gagayem naayat mangtartarabay kadagiti programa tayo ditoy Lady L Channel. Ti surat nga intay idrama ket naggapaw ken ni Junjon iti Pangasinan. Kastoy man ti surat ni Junjon. Ken ka Mang Bianong. Sakbay ti amin, kablaawan kayo man pa'y amin dita Lady L Productions, Lady L Channel. Ti gudak a kargador iti may sa grocery ken nagbalinak private driver. Kaya't kumanmo't pa'y drama daytoy pakasaritak Mang Bianong tapno may paimot ti umno abalakad kanyak taging gay taket jakpay kayat ti agawid itay pagtangan may. No apay ket isaw tinak isalaysay. At ti ma'am, ti resibo ti delivery. Ay na, kastauna yung tiling at kanbanog mo, Junjun. Wen nga rod, ma'am? Ay, agina na kapay kaasi kamat. Agyamanak, ma'am, iti kaasim kanyak. Alaam da ito'y. Tagmerienda kapay di ta kusina. Agyamanak, ma'am. Aguray, alaam pay da ito'y. Nagadumot ti itudyo, ma'am. Kanayo na kasta ti panagit itudyo, kababain. Anya ko matipagbainam. Kat jakmat daw dawatan tit itad ko kan ka. Kukwak amin da kita. Kwartak amin ti maigat-gatang kadagita. Agyamanak manin, ma'am. Sige, iyawid mo. Tapno maramanan mo't dananang kantatang mo. Agyamanak manin, ma'am. Sa balik ti panagkita tayo ti amo kanya ka. Kaslad da something. Anyat kunam Junjon. Pudno ti kunak nanang. Kasla da something. Kasla adda pa naggusto ni ma'am kanyak. Manut taon ayan ni Madam Mau. Ibagbagada mo't ijay trabaho asing kwinta na kanaw. Aniya? Inauna akla ang iti 5 at tawain. Bakuten ang araw. Talaga mo't abakbagetan ngem sexy nanang. Kahit kurso na damay. Saan mo't Apay nga rod ngay bagbagam ak kurso na na ka. Mariknak nanang. Saan namot ngay kaniti makandag iti duma akakadwa iti grocery? Siyak lang kay kayat nakpaya ka sarsarita. Ken maasya nunay kanyak. Mamangan mo't sila ang tibarikrik na naken ka. Saan nga ayat? Agayat ko naktumay. Oray kita inyon to nanang.
Ay, ket di mayatap no, asawa umawn. Ket baknang kantumot taon. Yay! Kadiri! Aniya? Oray di ta namutan ati mga saway ti bakit. Agpatok kawak langin ti ulag. Apay, Barok, di mo pa'y kayat di mga asawa. Ubingak pa'y matatang. 20 laeng. Kan awan pa'y dayta ti panunot ko. No ngay addamang iparik na itayat na ken ka sa siksipay. Armam ka din. Depende atatang. Anya ti kayat mo asawan. No napintas, nalapsat, kan nasingpat. Amangan no makapasa kanya. Oh, di asawa ang ngarudan ni Ma'am Laos. Ay, uray di ta namutan atatang. Bakbaketan, kaslananang kon. Amam Barok, awan ubeng wenno bakit kiniayat. Basta ginusto kayaw. Ay, uray di ta natatang. Nasing patlakit day kan baknang asawam kidin. Asawa ket di tinanang kumatan. Bakbaketan day jay. Ay ket, imagine mo balasang. Tanong nakatalikod ket kasala balasang. Ngam no sumango nga ay. Kuretrat duraw. Langgong nga ubeng, uyawam, intunkwan, isugayam ti maasawam. Pulos duraw. Bagim lang. Ma'am, apay ka ti pinayabandak dito opisina yo? Kasarita ka para itinapintas ang masakbayam. Ay sus, arman naksamot di bakit? O, apayakas la alusiisan ka, June. Kwa ma'am, nabanugak lang siguro. Narigat nga minti may sa kargador. Ado ti agkakadagsan abagkatan na. Naimbag ata, mayat ti bagim. At ti kayat ko asawan, macho, dakkel abagi. Rinugyan nan. Anya ka diti kunayo nga ibagayo ma'am? Kayat ka pagadalan iti vocational. Kas iti driving. Iti kasta, pagbalinan ka a personal driver ko. Tapno nalaglag anton ti trabahom. Kayat mo ka di? Mabalin mo't ma'am. No, iso ti kayat yan. Rinugyan na kan. Mayat mati, inyo preser na kan ka Barok. Iso adi kag bunto-buntaw. Kaya't kumutkit di tatang. Basta, umanawak to ni ti grocery na. Kat agmaneho aklangan. Nasaysaya at pay. Saan samot mailisi ti gasat. Ha? Nasa unamot kan na kunam, apagadalan na ka iti driving, tapno agbalin kalangan a personal driver na. Saan mo't kat di adakas? Ang no ngay, dudwa kami to ni ti kotse na. Ta, aradasan na. Ay, nagkapoy kan Barok. Agpaaradas kan kalpasan na, agpaikalay sakan. Oh, di na namay itong tibiyag mo. Uray di tamot atatang. Bagi mon ata mas bagay kayaw. Anya? Kabaulamon ti agmaneho, June. Si Kan ti personal driver ko. Kadwaan na, iti sa dino man akayat ko apapanan. Okay? Kuha ma'am. Managbabain kan tumat. At daya macho ang managbabain. Ibaga ti tao abakla ka no kasta. Saan mo abagay ti maawagan iti bakla? Sana kabakla ma'am. Mapasubsubak to pa ti mangibaga abakla. Isu nga rod nga ipakitam alalaki ka. Kuha ma'am. Itulog kayo ka din iti pagtangan nyo?
Kadoon na pa iti may sa beer house. Agpalami istala ang biit. Kalpasan na, agawin tan. Ha? Oh, payakas lang nakigtot kay timbagak. Nga agawin tan. Kuha, ma'am. Ti kayat ko asawan, itulod ka iti pagtaengan nyo. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Mang biyanong adda amakkaw makikuykuyog kini mamlos ta mangan no pikutin nak. Ngem gapaw ta kasapulak ti tulong na ken pagsweldoak isu sorsorutek latan te paaramid na kanya. Kasi kay na minsan Anya ka diti bagayo, ma'am? Ipamasahik man to'y bukot ko. Ay, nagtanganak ngamin. Yay, agos submatayin. Di kag babain ang makakita no agus subak, June. Awan mo ti sabsabali. Kayat ko asawan, agam amutamat. Diyak ngamin kayat ti mapan iti massage clinic. Tataktak laang dayta, kan sayang ti bayad ko. Itad ko laangan kan ka, ta isupay nga income mo. Agpakleba kon dito'y sofa, tarugyamon ti mang masahe iti bukot ko. Aramatam to'y baby oil. Manulsulisog na ti abakit. Tuksaw, layuan mo ako. No, siyak ti si Kajunjaon. Asawa kon uray bakit? Sana bali tano nakatalikod kat balasang tilangana. Sikan, ano kayat mo? Pagan, anok ngay ti bakit? Kaslananang kon. Saan ata sa bali mo't dayjay? Kapoy ka. Yamamuman kanyak, tasya kon ti mga asawa? No, kayat naka. Kayat nak dayjay, taubing ti sapsapulan na. Anya? Dagitin to ba'y bakla kat kurso na daan dati ba dada lalaki? Wan ataw bing kinapintas mo ti daduma ababakla. Dahil nga bakit? mas dawak mait kini Junjon. Ustot ako lang Jojo. Akapoy day tagayimaw. Wan nga ron tata, di na pa'y latukman. Apay tukak. Wan may nalukmag atukak. Baknang kanjunjaw no maasawam ni Mamlos. Urayan niya ti bagbagayaw sa anak ngagbabakat. Da kayon akin ni tatang ti aglumba amang gamat ken ni Mamlos. Apay ka diya pinayaban nak diti opisina, Mamlos. Diretsaan ha. Saan ako ngagpalpalikaw pa'y? Anya ti kaya tiyo asawan, ma'am? Gaputa na tulnog ka, i-promote ka. Sikan ti pagbalinag as supervisor. Ha? Di ka di maragsakan, June. Kaya ta sa wunday ta, ngumato mo ti sweldom. Nangato ti sweldom, nangato ti saad mo. Kat maibagay iti kinataar mo. Kat no agtultuloy ti kinatulnog mo, nangat nga tuntupay ngam supervisor ti ited ko a pwestom. Gusto daytan, ma'am. Saan kon akabailan tinangat nga to pa'y asaad? Pagadalan kalatano kayat mo. Diyak kayatin ti agadal, ma'am. Awanan ti umunag iti ulok. Makabanog ti agpanunot. Okay. Numasadot ka nga agadal, it's up to you. Ngam numagagat ka, kat kayat mo pa'y tingumato, masapul nga agadal ka. Kat ibagamlaang no nakasagana ka. Ahawan gayam, kadoan naktuman nga agrelax intun rabii. Uray mangikuyok kanto itigayam mo. O sige, ma'am. Basta dalakit di kadwata. Mayatak.
Kakaya taklaw na dayta Junjun. Ay bayag ma'am. Dagita ti sapsapulon ti bagay. Agpapas kang raw dinton rabi Ay na, nagsaya tayo. Aw, yam amumtuman kanyak ni boss mo, ha? Wen, armam to pa yan ano kayat mo? Mga naagimon ka. Apay ko mga gimon at ngay, jak nubya. Bus ko lang mo. No manubyak di boss mo. Oray kita, matay kantaw iti apal. Polos, jak lapag tatak ko ng tibak-bakitan. Paspasuro taklatdan iti boskong agkursonada kanyak mang biyanong. Takasapulak mo iti pagswelduan. Kaya't dana ng kentatang armekon ni Ma'am Loz. Ngem awan mo iti sumgar adut-dut ko iti may sa abakit. Iti na minsan, inawis na iti disco house, kat inkuyog ko ti gayem ko ani Jojo. Kay Nagsipngat-matan. Kasla ka la ignorante. Club nga raw. Iso at dim light tapno di mo makita dagiti saan arumbang ang makita. Adto yung tibiryo, ma'am. Thank you. Ni, nagadumatan ma'am dayta in order mo. Kurang pa'y dayta. Inton maimasan yun ti uminom. Saan ka di, Jojo? Pudnot ako ng ma'am. Kurang tunday ta talaga. O sige, ag-enjoy kayo. Uminom kayo. Una ma'am, mano day ito? Uray every week nga umay tayo dito Jojo. Da kayo adwa ka ni Junjun ti kadwak. Wow! Nagsaya atin ma'am. Natamaan akon. Maulaw akon. Ne. Apay. Nagpintas kami ten. Ma'am, no, masilawan kay ti red, kada green, kan blue asilaw. Kasta ka di? Wen, imubing kayo Kasla kaila agrupo nga 20 years old matay. Mayat nga rod. No kanayon tayo nga umay ditoy. Makapaubing gayam. Wen nagpaiso. Ala, umasidag kay ti abay ko, taag-selfie ta. Nagregat ti tumakder. Sikandi umasidag kanya. Okay, sweetheart. Daytay sweet a selfie, ah? Oy, makapapal kayo mo tatlo. Siyak ngay mate. Mangayab kamot di tana iti partner mo. Kat yordera mon iti drinks na. Wano beer. Siyak, ti makaam mo. Oy, thank you ha ma'am. Waiter! Waiter! Pabiglaan saan? Yalanak man iti partner ko. Kaya't ko nga agsalat ha, Junjun. Wala, basta tinglin na ata. Walang akon. Ma'am, saan kayo nagsala? Ang mga numatumba pa'y dita ni Junjun. Maya mo na maturo. Duwatan nga agsala. Saan nga mina na sumsumrot ni Junjun? Iso siya kunti may dito'y balayo, nana. Adan na pasama kiti nagbautan mi. Iso nga agyan akon dito'y balayo. Imposible ka matan Paganano ka mat ngay? Di mo idildil ti bagim kanyak. Tadi ka pagtatakunan. Kasta ti saom kanyak? Itanta na alamon ti kinababaik?
Mariyat ka man mo, tabakbakitan. Basta gyan ako dito'y. Oray anya ti mapaspasamak. Sige, agyan ka lang dito balay, talawak mat. Agawid akto, nawanin day ta, bakit dita balay? Makipinatangken met anak ko. Isu nga agawid kanta risuten tayo daytaw. Pulos! Diyak kahit ni agawid ko naklangarudan. Kabayatan ti kaadda day ta, bakit? Pagtalawan nyo pa isa kagawid. Di na nga ron kaya ti pumanaw, ta interesado launay ken ka. Oh, di yung patpatyan ti pagbagana. Awan tinapasamak ka na kami. Apay adda ayamat mapasamak iti tao analaos ti bartek na. Imposible na lang. Imposible. Mang biyanong dayta tinadagsan na parikot ko, taglumlumungak mutlatan. Talaga ajak kayat dayjay abakit, taawan sumgar adut-dut ko kan kuana. Kan talagamot nga awan tinapasamak itay nagbautan may. Iwanwan na kumamang biyanong, tajak mabalain nga ilakaw, kan alilawan tiriknak. John Barok, adda karbunga mamangibaga iti may sa tao, at di mo kayat ti mayasidag kadakwada, ngem saan mo namnamain nga klunan dadayta nasayaat. Correct. Nalawaga, narigat dayta para iti kadwan. No pekasta, no ikadeng mo ti mangedeng anaimbag, adimon kayat akasarita dayta tao, nadayaw nga ibagam dayta kankwana iti personal. Correct. San katakastang aglemelemeng ka dita? Yat atidog mula ti parikot no kasta. That's right. Si tatanang nga ibagam nga awan ti romantiko ariknam kankwana. That's right. Ket mabalinyaw ti aggayem langain. Oh, yeah! Ngem, liklikam ti agbalay na nasungit, ken panangguram iti tao. Wan? That's right. Rebeng na amadan ka iti plano, iti panangliklik, ken agtalinaed anatanang. Wow! No naibagamon iti tao, adimon kayat ti makilanglang ken kuana, ket ikagkagumaan na latat ti mayasidaggan ka, mangpanunod ka iti may sa arota iti panangliklik. Alright. Ikagumaam latat tinadayaw no bilang mantad dadagiti sa namalikli ka na pagtang. That's right. Kas kumano kelat nga masidag kat kasarita na ka. Ngem, di mo gamday na pasakitan ti may sa tao, agbalin ka direkta, wenno day ti prangka. That's right. Adda karbunga mangibagay ti may sa tao, at di mo kayat ti mangibos iti oras mo kenkwana. That's right. Di mo ipalubos sa baliwan day ti atao ti biyag mo. Saan dakes kapanunutan nga ibaweng ti imatang mo iti babasit awagas tapno maliklikan makita daytoy tao. Alright. That's right. Alah, kastamanen papagayam, aging gangay ti sumarunumanen ng tay panaginisam sa pailakumata. Nakaibati kami iti linglingay kada kayo amen. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!